Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fitri Oktaviani dari kelas 11 Perawat B. Pada kesempatan ini, saya akan menjelaskan mengenai SOP latihan napas dalam dan juga batuk efektif yang bertujuan untuk memperlancar pernapasan dan juga menghilangkan sekret yang ada pada tenggorokan. Adapun prosedurnya yaitu pertama tahap prainteraksi, yang kedua tahap orientasi, yang ketiga tahap kerja, dan yang keempat tahap terminasi. Adapun alat dan bahan yang harus disediakan yaitu yang pertama ada hand sanitizer, yang kedua ada APD berupa masker dan handscoon, yang ketiga ada handuk kecil, yang keempat ada tisu dan juga wadah kecil. Saya sudah memverifikasi data pasien atas nama Tuan Hadiansah, berumur 19 tahun. Saya juga sudah mencuci tangan dan mendekatkan alat ke pasien. Selamat siang. Apa benar ini dengan pasien bernama Hadiansah? Perkenalkan, saya perawat Fitri. Di sini saya akan melakukan tindakan yaitu melatih napas dalam dan juga batuk efektif, yang mana tujuannya untuk memperlancar pernapasan dan juga menghilangkan sekret yang ada pada tenggorokan. Apa ada yang ditanyakan dulu? Kalau tidak ada, baiklah kita mulai melakukan latihannya. Baiklah, kita akan mulai latihan napas dalam terlebih dahulu. Pertama, Bapak lihat saya dulu. Bapak lakukan 3 kali napas melalui hidung, lalu keluarkan dari mulut. Oke, napas yang pertama, tarik melalui hidung, tahan 3 detik, 1, 2, 3, keluarkan dari mulut. Napas yang kedua, tarik napas melalui hidung, 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut. Tarik napas yang ketiga, tarik 1, 2, 3, buang melalui mulut. Baiklah, kita sudah selesai melakukan latihan napas dalam. Selanjutnya ke batuk efektif. Nanti kakak diminta untuk melakukan 3 kali napas dalam, dan napas yang ketiga nanti kakak batukkan sekuat-kuatnya. Napas yang pertama, tarik napas melalui mulut, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik napas yang kedua, 1, 2, 3, hembuskan. Sekarang tarik napas yang ketiga, 1, 2, 3. Boleh batukkan, Pak? Oke. Latihan melakukan napas dalam dan juga batuk efektif sudah selesai. Bagaimana sekarang perasaannya? Apa lebih lega? Baiklah, nanti kalau ada apa-apa bisa hubungi saya kembali.